Si Kuya Gigi ang naglalaro ngayon, no? Si Gigi Gumos, Team Philippines sa tennis. Gahay kayo si Kuya Gigi, oh. Gigi Gumos, Team Philippines, champion sa Malaysia. Oh, kaka-champion lang nito, no? Kaka-champion lang si Gigi sa tennis, sa ginanap na under kasi junior siguro, junior tennis championship. Champion tong batang to. Ngayon, napikol na. Oh, na? May padap shot to. Hayop maglaro talaga tong batang to. Oh. Go, Sir Bon. Oh. Oy. Kaya nga, ay. Boss, ihatag na ng Gigi, boss. Wala, nabira dahil. Di ba? Oh, hayop maglaro tas Gigi, oh. Oh, may pa-drop shot pa, oh. Ah! Go Gigi. Oh, Kuya Gigi. Gigi Gumos. Dakwan. Champion. Oh, manok na ako na Kuya Gigi. Oh, champion ko sa tennis junior championship. Kuya Gigi, kaway pa din Gigi, oh. Oh, kayo. Oh. Oh. Ah. Kuya Gigi, Team Philippines sa tennis championship. Champion to. Tuwag sa ako, champion to sa Malaysia ngayon. Naglalaro ng pickleball na. Oh. Ah. Pabako si Gigi. Please proceed to court number 2. Jimboy and GP versus Ang galing. Pasok yun guys. Pasok yun spin ni Gigi. court number 2. Sir. Kira. Spin. Ang galing talaga ni Gigi, oh. Gigi Gumos. Jersey number 9. Jersey number 9. Gigi Gumos. Kaway, Gigi. Maulo, sir. Wala, oh. Oh, ang galing talaga guys. Sasagang yun, oh. Kuya.